arkadaşlar, bugün Doruk Oyun'un kanalının yeni bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar, Ayıplar'ın ikinci bölümü, yani ikinci bölümü ve yeni uçağa binme bölümü. Bunda da 3 bölüm tam. 3 bölümde devam edeceğim. 3 bölümde sonra bitireceğim. 3 bölüm burada çekeceğiz. 3 bölüm sonra çekeceğiz. Toplam 12-15 tane bölüm çekeriz inşallah. Çekecek gücümüz olur. Dur, yanlış map'e girdim ya, Allah kahretsin. Şu an arkadaşlar evde değilim, dışarıdayım. Eve geçince yükleyeceğim videoların hepsini. Uçak geçiyor lan. Arkadaşlar bu değil. Şimdi binsin arabaya. Sonra çıkarız şeyden. Level 2. Ne level 2'si lan, ben 4'teyim. 3'teyim. Homde. Lan bir çıkmadı ya. Başka bir yerde. Ne yapsam arkadaşlar, tam görebilmek için yukarı çıkacağım bir yere. Gel. Lan bu şey değilmiş ya lan, yarım saatlik şey için bekliyorum. Not no. Play. Remote. Buradaydım. Uçağı götürüyordum. Yani daha ben uçağa bindiriyorum. Nerede uçağı götürüyordum? Of, neyse boş ver. Zaten uçağa binme şey olmuyor mu lan? Gene şeyleri koyabilirim belki. Tamam. Gidiyoruz. Ne geliyor? Gidiyoruz. Yürüyen. Bas gaza, uçacak, bas gaza. Arkadaşlar çok saçma bir yere iniyor. Gerizekalılar, madem oraya ineceğiz. Madem oraya inecek, hiç yapmayın, daha iyi ya. Gel buraya, gel. Kardeşime sesleniyorum, habire ilerleyip duruyor. Gel buraya, bırak onu. O bırak, at. Lan uçak düşüyor. Geldik, sağ salim geldik galiba. Daha hiç inmiş değil. İn lan piste. Tövbe. Lan şey, duvar varmış ya lan. Çok. Tamam. Lan pervaneler çalışmıyormuş. Allah, ölüyor lan. Ya düştü lan. Allah kahretsin. Şey yapacağım arkadaşlar. Şundan çık. Tamam diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunun bir bölümü var. İnmiş bölümünü yapacağım. Ya hep bu çıkıyor lan. Feedback değil. Feedback'i boş boşuna koymayın. Remote. Bu. Kendi yıkamayı da. Yıkamayı da. Ülkem İstanbul.
Ha neredeyim ben? Havaalanında. Hemen buna niye biniyorum? Nereye gideceğim hiçbir yer. Aha beleş gezmek. Arkadaşlar bu da böyle bitiyor. Biraz gezeyim sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Daha iyi araba varmış lan. Ama ona binmek istiyorum. Şuna. Şuna bin lan. Buna bin. Buna bin. Lan Vegas Gang serisi gibi değil bu. Yani olamaz. Verdiniz bana külüstür arabayı ya. Uf çok güzel kaydı ama ya. Niye durdun lan? Bas gaza. Gerizekalı külüstür bas gaza. Oha lan çıkamıyor muyum? Hiçbir yere gidemiyorum. Şeyin tam önüne yapmışlar. Bas gaza külüstür bas. Oha nereye gidiyor lan bu? Lan bunun çıkışı nerede? Çıkamıyoruz mu? Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.